salue les frères avec la paix du Seigneur. Eu saúdo as irmãs com a paz do Senhor e os irmãos. Amen. Amém? Amen. Donc, l'ancien Leandro, il m'a envoyé un message. O presbítero Leandro me enviou uma mensagem Il m'a dit oui, est-ce que tu peux raconter ton témoignage devant l'église? e ele me disse: "Você pode contar teus testemunhos na vida da igreja?" J'avais raconté mon témoignage que dans les cultes des jeunes, Eu tinha contado só no testemunho dos jovens, parce que je me sentais plus à l'aise porque eu me sentia muito à vontade et aussi parce que je les connaissais à peu près tous. e eu conhecia quase todos. Sauf que là, c'est un peu différent. Só que agora é diferente. Donc, je suis un peu stressée, Então eu tô um pouco estressado, mais amen. mas amém. Donc, amen. Donc, quand j'étais petite, Então quando eu era pequeno, enfin depuis petite, desde pequena, j'ai de l'eczéma. eu tenho eczema. C'est des plaques qui apparaissent sur le corps É placas que aparecem no corpo et j'avais honte e eu tinha vergonha parce que c'est quelque chose que les personnes elles vont te juger à cause de ça. porque é algo que as pessoas vão te julgar por causa disso. Du coup, en grandissant, je mettais que des pantalons Então quando eu cresci eu só coloquei calças. et je me rappelle que quand on était obligé de venir à l'église, E eu me lembro quando a gente era obrigado a vir à l'église à Bagnolet à l'époque, na igreja em Banholê, na época, j'étais énervée parce que j'étais obligée de mettre des jupes et des robes. eu tava bravo porque eu esqueci de colocar a saia, Mais avec le temps, je me suis habituée. mas com o tempo eu me acostumei Et il y a 2 ans à peu près, e já faz 2 anos je suis partie au médecin. eu fui no médico. Avant, Antes je demandais à Dieu, parce qu'on est des êtres humains, disso eu pedi a Deus porque a gente é ser humano. je demandais à Dieu pourquoi moi? Eu pedi a Deus por que eu? Pourquoi pas quelqu'un d'autre? Por que não outra pessoa? Je suis dans ta présence, Eu estou na sua presença. j'essaye de faire de mon mieux. Eu tento fazer meu melhor. Donc pourquoi moi et pas quelqu'un d'autre? Então por que eu e não outra pessoa? Il faut pas questionner Dieu. Não Dieu, il sait ce pode qu'il fait. questionar Deus. Deus sabe o que ele faz. Et du coup, je me rappelle que j'avais honte, même à l'école. Então eu me lembro que eu tinha vergonha mesmo na escola. Je me rappelle qu'à l'école, on se moquait de moi. Eu me lembro que na escola eles se zombavam de mim Parce que je me rappelle que je faisais du sport en dehors de l'école. porque eu fazia esporte fora da escola Et on était obligé de mettre des shorts. e a gente era obrigado a colocar shorts. Et du coup, j'avais honte, je voulais plus faire. Então eu tinha vergonha, eu não queria fazer mais. Mais amen. Mas amém. J'ai persévéré. Eu perseverei. Du coup, il y a 2 ans, Então já faz 2 anos je suis partie au médecin. que eu fui no médico Et le médecin, il m'a dit... e o médico me disse, j'étais avec ma mère. eu tava com a minha mãe. Le médecin, il m'a dit oui, c'est pas de l'eczéma, c'est du psoriasisme. O médico disse que não é eczema, mas é psoriasismo. Et du coup, j'ai fait ah. Então eu falei, Parce que j'ai vu plusieurs médecins toute ma vie. porque eu via vários médicos em toda a minha vida Et on m'a toujours dit que c'était de l'eczéma. e eles me disseram sempre que era eczema. Du coup, je mettais tout le temps des produits, enfin des médicaments pour l'eczéma. Então eu colocava sempre produto para eczema. Je me rappelle qu'on avait acheté un médicament du Brésil. Eu me lembro que a gente comprou um remédio do Brasil, Ça faisait super mal. doía demais. Mais on faisait ce qu'on avait. A gente fazia com o que a gente tinha, né? Et du coup, quand le médecin il m'a dit ça, après directement il m'a dit Então quando o médico me disse isso, ele me falou, et du coup, tu as le psoriasisme et ça va plus jamais partir de ta vie. você tá com psoriasismo, isso não vai sair nunca mais da sua vida. Et je me rappelle que j'étais super triste E eu me lembro que eu tava muito triste, parce que là, du coup, en tant qu'être humain, encore une fois, j'ai demandé à Dieu pourquoi. porque eu como humano, eu pedi a Deus por que isso. Et je me rappelle que je suis sortie du médecin avec ma mère E eu me lembro que eu saí do hospital com a minha mãe et j'ai rien dit, j'étais super triste. e eu não falei nada, eu tava muito triste. Genre, je voulais juste rentrer chez moi, aller dans ma chambre et Eu me só coucher. queria ir na minha casa, no meu quarto e dormir. Mais je me rappelle qu'avant, j'ai appelé Jaëne et Carole. Eu me lembro que antes eu chamei a Jaiane e a Carol, Et je leur ai raconté. eu contei isso pra eles. Et du coup, pra elas. j'étais super triste, je savais pas quoi faire. Então eu tava muito triste, eu não sabia o que fazer. Après, je me rappelle, je suis partie me coucher. Eu me lembro que eu fui deitar Et avant de dormir, e antes de deitar, je me suis dit, bon,
Maintenant, je peux plus rien faire. Eu falei para mim mesmo, eu não posso fazer nada. Maintenant, c'est que Dieu. Agora é só Deus. Depuis le début, c'était que Dieu. Desde o começo era só Deus. Mais moi, je voulais pas directement le laisser devant. Mas eu não queria deixar ele na minha frente. Mais je me suis dit, de toute façon, qu'est-ce que je vais faire d'autre? E eu me falei, mas o que eu vou fazer de outro? Et je me rappelle que j'ai fait un jeûne. Eu me lembrei que eu fiz um jejum. Et après, j'ai fait 2 semaines. E depois eu fiz 2 semanas. J'ai fait 2 semaines de jeûne. 2 semanas de jejum. Et après, j'ai laissé. E depois eu deixei pra lá. J'ai commencé à m'habituer avec mes jambes. Eu comecei a me acostumar com as minhas pernas. Sur les bras, c'était déjà parti. J'en avais sur les bras, mais c'est déjà parti. No braço eu já tinha, mas já tinha sumido. Et le plus important, c'est ce qu'il y avait sur les jambes. Mas o importante é o que tinha nas pernas. Et du coup, je me rappelle que j'ai laissé. J'ai fait comme si ça n'existait pas. Então eu coloquei na minha cabeça que não existia mais, que eu... Et un jour, E um dia, je sais plus pourquoi, eu não sei porquê, j'ai regardé mes jambes eu olhei minhas pernas et j'ai souri e eu comecei a et sorrir. j'ai dit Amen. E eu disse amém, Parce qu'il y a pas plus rien, porque não tinha nada. mais il y a presque plus rien. Tinha quase nada. Il reste juste la cicatrice, on va dire. Só sobrou algumas cicatrizes. Et je me dis E eu me disse que c'est parce que Dieu veut montrer aux autres, que é porque Deus quer mostrar aos outros, même si ça part pas directement, mesmo se não sair na hora, ça va peut-être rester sur toi, pode ser que vai ficar em mim, mais ça sera pour montrer à d'autres mas é para mostrar para outras pessoas ce qu'il a fait dans ta vie. o que ele fez na minha vida. Et du coup, aujourd'hui, je suis là, Então hoje eu tô aqui en jupe, de saia, j'ai plus honte, eu não tenho mais vergonha et j'en remercie Dieu, e eu agradeço a Deus j'en remercie ma famille, e eu agradeço a minha família, et mes amis, meus amigos, et mon pasteur et l'ancien meu Léandre. pastor e o presbítero Leandro, Parce qu'eux aussi m'ont beaucoup aidé dans cette phase-là. porque eles também me acompanharam nessa fase. Et Amen. E amém. Aleluia. Você pode glorificar a Deus pela vida da Ágata? Pouvez glorifier le Seigneur pour la vie d'Agatha. É muito lindo isso, irmãos. C'est très beau ça. Quando eu convidei ela para trazer o testemunho hoje, Quand je l'ai invitée pour amener le témoignage eu sei que aujourd'hui, ela se alegrou muito. je sais qu'elle était très heureuse. Como ela disse, ela já contou esses testemunhos diante dos Comme jovens. elle a dit, elle a déjà raconté ce témoignage devant les jeunes. Essa menina já chorou várias vezes ali na congregação de Vitrine. Elle a déjà pleuré plusieurs fois dans la congrégation de E Vitry. nós orávamos lá. Et nous, on priait là.